Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji land with house. Aro Assam type house ase etu tu, aro kitchen bi bhal para banai kena ase. Aro etu kote ahi kena ase koile tu Khawabota town te. Aro Khawabota tu kote ase koile tu Kushabil para four lane para etu sita rasta gusi jai koile tu Khawabota punchi jai. Aro etu Khawabota town la government school osor te ase. Etu government school ase. Aro etu government school la back side te ase. Etu government high school tu ta ase, aro etu tu class 9, 10 la ase. Tu etu rasta tu etu ase de, direct etu para gusibo. Tu etu entrance te tu, entrance phale tu, etu ke tu 151, entrance phale na, 155 feet ase, 155. Aro utu side te tu 151 ase, back side te north te 120, aro etu east phale 169 ase. Moi aro koi dibo ekbar, moi description te bi sob dal dibo de. To moi ete gusi kena thaka tu entrance tu 155 ase. Aro back side te tu 120 feet, aro left side te etu ke tu west koi, etu ke tu west phale 151 feet na, 151. Aro right side te 169 feet. Aro etu ghor bi compound bi dangor ase, back side te tu aro bishi dangor ase de. Etu bathroom, latrine sob bhal para banai kena ase. Aro pani bi boring di kena ase. Etu pani tu around recently banai kena ase. Pani bi around 150 feet nishina khundi kena ase boring tu na. Aro pani bi ekdom iron nai, sapha ase. Etu bathroom bi etu plaster mari kena ase de. Aro etu kitchen tu eta ase koi. Kitchen tu 14 by 29 feet ase. Kitchen tu, aro room tu aro kitchen tu aro bhal para mojbut para, bhal para banai dina ase. Etu veranda nalagai kena kitchen tu 14, veranda lagai shile tu 20 feet punchi jabo. To veranda nalagai kena kitchen tu 14 by 20 feet ase. Etu ase de kitchen tu. Ekdom mojbut para banai kena ase. Kitchen tu dikhise, lagai dise de. Aru etu lump sum pra eku square feet system nai. Total square feet tu 22,000 square feet olai na. To etu 35 lakhs rupees pra dia ase. Apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Aru kitchen banai bi etu tu 5 years howa nai. Aru ghor tu around 7, 8 years nishina ase ghor tu na. Aru room tu charta ase de. Tinta room, one common room. Small family buhibole bhal hobo. Etu ekta room ase. Aro moi etu khuli dibo. Etia etu ekta room ase na. Etu ekta room ase. Aro tate bi ekta room ase na. Tate tinta room hoise. Tinta kurina ete common room. Common room tu dangor ase de. To etu ase tinta room, one common room, aro one kitchen. Aro back side te to aro bishi dangor ase de. Tamul ghas bi bishi dali kena ase. Aro kiman lichu ghas tu tinta ase. Lichu ghas bi ete fruit tu dia ase de, matured hoise. To sal te kam se kam 20,000 tu pai jai naki lichu ekla dam. Etu lichu bi, lichu ekta ase. Bishi mature hoise lichu ghas bi na. Yanchak la ghas bi tinta charta thakibo. Sal te taikhan 20,000 nishina tu pai ase koise. Madram ghas, fruit la, etu star fruit, fruits khan bishi dali kena ase. Niche te tu aro dangor. Etu bishi lamba ja ase na. Tamul ghas bi ase. Tamul ghas bishi dikhi na ase. Etu ase. Fruit la ghas, tamul ghas, aro khotal, jackfruit khan na, aro lime, chotu chotu lime. Etu tu 15 ghas nishina ase. To ajikali lime ghas te bi ekta te tu around 5,000 tu pai jai harvest time te tu. To niche te apni khan hostel bi khuli bole paribo. Kile man etu thik etu tu niche te tu lamba ase de. To moi phita etu measurement te dali dibo. Apni khan tate para sai lobi. To etu tu apni khan fruit te ekla around sal te bhal para fruiting dise koile tu 1 lakh tu generate kuribo naki ek sal te. Fruit like da. Fruit tamul khan sob lage na. Harvest season te. Duita ase. Aru kol ghas khan bi lagabole paribo. To niche te apni khan ki kuribole paribo koile tu apni khan hostel nishina khulibole paribo. Kile man ete thik government high school la back side te ase to. Aru etu tu main town te ase. Khawabota tu etu tu Sema khan populated ase hoile bi town te tu ete bishi bhag alag tribe khan bi kini kina, limbu aro lime chotu chotu khan bishi ase de. To etu ase. To mati bi eman fertile ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribole paribo. Left side, etu side te tu around 20 feet nishina ja ase, kitchen phale para na. Aru tate phale tu aro sordi hoa para bhal para kotha kobo napare. Hoile bi video tu sai dibi. Alag din te tu bhal para video banai de na. Hoile bi aji tu olop dialogue bhal bhal namare. Hoile bi description aro mati sai lobi, etu ase. Aro mati enka tu sosta para pa ase de. Olop urgent hoise tu khan lump sum para 35 lakhs para di dia ase. Eku school fees system nakuri na. Ghor bi lagai kena. To ghor aro kitchen, utu fishery na puncha tak ase de. To etu ase. Mati tu lifetime etu tu flooding nahibo, henchak la gas bi ase na. Ajikali henchak la gas te tu 5000 tu pai jai aram para. Etu fruit wala time te tu. To tin, charta, pasta gas tu thakibo. Ekta tu muri kena ase. Aro papita la gas tu iman bhal ase. Etu para apni khan jani jabi ki mati kiman fertile ase. Fishery na puncha tak ase. So etu 35 lakhs rupees ase. Khaoboto area tu tu around 17, 18 villages ase. Aro etu tu Niuland district te ahe. Hoile bi etu Kushabil aro Dimapur osor te ase na. To Dimapur para etu Punchibole railway station para around 16, 17 kilometers ase. To town te ase etu tu, aro etu tu aste aste ADC khan bi ahi jabo. Thik government high school osor te ase town, etu tu government, etu town council khan para patta issue kore, red patta na. To etu tu renew kore. To apni khan kina time te bi affidavit khan ki likhi na rakhi dibo, apni khan renew tu apni khan nam transfer apni khan la nijor nam te kori lobi. Poisa bi bishi najabo etu tu, nam kiba kora time te na. Aro etu tu mati tu eku dispute nai, jamla bi nai. Etu ami la ekjon kokai la ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution. Negotiable ase de, fix nohoi. To etu karne apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. To aji la din te enka ghor, room aro kitchen banaisile tu 25 lakhs tu jai jabo aram para. Kile mane room, charta room ase, common room lagai kena, aro kitchen tu 14 by 29 feet ase to. To bishi lamba ase kitchen bi, aro compound bi ase, back side te bi compound khan ase, mati boring, etu pani la boring bi etu nearly 1 lakh jaise, pani boring la na. To etu recently dali na ase, pani bi sapha ase na. To etu tu hostel, etu school osor ase, etu tu hostel khan bi khulibole pare. Apni khan ajikali ephale tu population bishi ase to town area te to. To class A para loi kena 8 tak tu tate ase. Aru etu tu class 9, 10 la ase. To school bi mojbut banai kena ase. Apni khan etia bacha khan hostel te bohibole mon hobo na. Kiman sob manu Dimapur te jai kena poribole napare. Aru eni bi government school ase, manu khan tu bishi pore to. To etia apni khan niche te hostel nishina hoile bi khuli kena banabole paribo. Aru town area ase na. Nijor residence karne bi bhal ase, compound bi ase. Aru piche phale tu mati lamba ja ase. To fishery bi khundi dibi. Fruit khan tu bishi dali kena ase na. To apni khan Naga Business Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Any tribe can buy it. Mati eku dispute nai, eku jamla nai. Mati genuine ase. Aro enika genuine genuine mati aro alag la bi sabo koile apni khan Naga Business Solution la YouTube channel te jabi. Tate ami khan alag alag budget la bi pai jabo. Apni khan la khushi hoi jabo, khushi pabo apni khan loa time te bi. Aru eku jamla nahobo, satisfy hobo na. To apni khan kini kena aram para bohibole paribo. To etu nishina aro alag alag budget la sabo koile ami khan ke anytime contact kuribole paribo. Ami khan apni khan ke mati bhal bhal genuine genuine mati dibo. Aro ami khan mati tu ekdam bhal bhal hi dibo de. Ketiaba tu emergency la mati bi thake, ketiaba tu ekdam ami khan loti te kunba mati khan tu etu farm house nishina la bi ase. To apni khan interested thakile tu ami khan WhatsApp call te, WhatsApp te ami khan ke message pathai dibi. Apni khan ke moi khan video apni khan ke pathai dibo ready made. Kile mane video bishi dali kena ase na, bisaribole napabo. To specially Dimapur, Niuland, Chumoukedima district tinta jaga te ami khan mati available ase. Ete bi around 100, nearly 70, 80 mati tu available ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Aru etu tu any tribe can buy it. Kile mane etu school te bi any tribe khan, sob tribe ahi kena puri ase na. To rasta bi banabole ase future te very soon. To rasta banai sile tu etu Dimapur Purana Bazar para etu punchibole around 10, 15 minute te punchi jabo rasta banai le na. To etu ase. To etu ase. Any tribe can buy it. 35 lakhs rupees negotiable. Thank you so much, Naga Business and Solution. Aro khali sai kena nohoi kena like bi kori dibi, subscribe bi kori dibi. Mati sa manu khan, kinibole manu khan, tai khan genuine mati napai kena ready made enka na bisar thakile tu, especially retired hoa khan na, etu khan nishina, etu khan ami khan ke contact kuri, etu aro mati dalibo de. Aji tu video dialogue bhal para mar de nai, beya napabi de. Sordi ase, bhal para mar de nai. Hoilebi adjust kurina sai dibi, like, subscribe, share kuri dibi.